Дмитри Кациа диит Кындыӷ ақыҭа 1968 шықәсазы. Ашкол қәҿиарала даналга, рмаҵура дахысит Калининград. Аԥсныҟа даныхынҳә ашықәсан иалагеит аибашьра, иаргьы иашьцәа иабџьар шьҭыхны днарывагылоит. Игәы былуан, иара агвардиа далан, гәамҵрақәа ицоз аҷкәынцәа рхы еидкылан, агвардиа ҳәа аиҿкаара ианалага убрахь иҽаниҵеит. Аҷкәынцәа дрывагылан, нас ихырҳәоз, ихцатәыз, ихаатәыз цон. Џьабаа рыдибалан, аԥсҭазаара далҵит, аха ихьӡ-иԥшра, иҩызара, иқәлара Кындыӷ ақыҭаҿы акәым, Аԥсынра зегьы дырдыруеит, уи Дима Аԥсны афырхаҵа ҳәа занашьо ҷкәыноуп. Иҟаҵатәу рацәоуп ақыҭаҿы аҷкәынцәа рыхьӡала иҳагхаз, нас ашкол аҟаноума, уа иҟаҵатәу рацәоуп, ҳамҩақәаҿ рыхьӡқәа, рыԥшрақәа, рҭыԥқәа дара зегь рыхьӡқәа хаҳҵар ҳҭахуп. Иахьа нас Дима иҟынтә убас Анцәа имчала иҳацхрааит, амҩа ҟаҵоуп, егьиуп, посиолок ааны абри имҩа ааҳартит, ишыжәбо еиԥш, уигь нас ииасуа уаҩы дадҵаауа, дызусҭадаз ҳәа, нас арҭ зегь ҭоурыхуп. Аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа Аԥсны имҩаԥысуаз, аџьабаа дуқәа збаз, рџьабаақәа иаԥсоу даараӡа ицәгьоуп, иара шәарах иахьынӡалшо аԥсуа жәларгьы аԥсуа ҳәынҭқаррагьы ацхыраара аҭаны, рыхьӡ мыӡыртә еиԥш убыс ашьаҵақәа ҟарҵоит. Убырҭ дреиуоуп Дима Кациа иуаажәлар, иашьцәа рганахьала, имилаҭ, игәылацәа, рызлацәа, Кындыӷ ақыҭа ԥшӡаха ахьӡала зегьы-зегьы иҟаҵо, ҭабуп идуӡӡан ҳәа исҳәоит. Иӡӡом ҳаԥсадгьыл, иӡӡом ҳаԥсуара, иӡырцгьы аӡам. Дмитри Кациа Дамаск абаталион аԥшыхәратә гәыԥ аиҳабыс даман. Иҩызцәа рыԥсҭазаара дыхӡыӡаауан, ауаҩреи аламыси зегь раԥхьа иргылон. Иара данҳацыз, абџьар ҳҭахымшәагьы ҳҟалон, убас ҳгәы ирӷәӷәон, ҳашьҭамызт ахьӡ дуқәа ргара, ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра акәын хықәкыс иҳамаз, рҳәоит ицеибашьуаз. Данҳацу абронежилет хшәышәа ҳаԥхьаӡон. Ара ҳзеибашьыз агеройрак ҳауп, даҽак ҳауп ҳәа акәӡам. Иарбан геройроу, ҳаԥсы, абри асфальт, абра атрасса ижәбо, абра ҳнеин ҳагәӡындаз ҳәа ҳаҟан. Иаҟан аҷкәынцәа рацәан. 24 сааҭ амҩа ҳанын, аба Дима рыцҳа ҳаԥхьа дгылан, зегь ҳаицын. Абра ҳаауан, вылазка ҟаҳҵон. Ҳара аорденқәа анҳарҭоз, жәақәак шәанырҳәалак, ҳақәгылан иаҳҳәон: ҳа ҳҭахӡам, ҳара ҳхәышҭаара, ҳаб иџьынџь, ҳаԥсадгьыл ҳахьчон. Наҟынтәи, нхыҵынтәи, аахыҵынтәи иҳацхрааз, убырҭ шәзыцхрааз шәыцхраа, ҳара аорден азы ҳмеибашьӡеит ҳәа ҳҳәон. Дима итәы азноуп иахьа абра ҳзааз. Дима иџьабаа Кындыӷ абра иӷәӷәоуп. Кындыӷ адагьы абри ааигәа иҟоу ақыҭақәа рыҟны Дима дахьалахәыз рацәан аибашьра. Абарҭ абра иҟоугьы аҟамгьы абри ирҳәоит. Дима ихҟьаноуп ҳара аӡыхь арота абра аԥхьа ҳзаанагаз Дима илоуп. Дима есымша ҳаԥхьа дыргылан даҳбон, аибашьрагь зегьы-зегьы ихы абра зегьы ҳазҿу иҭахахьан, иара даҟан, иԥсы ҭан, зегьы дрылахәын, зегьы рҟны даҟан. Аибашьрагьы ҳасабала деизган, насгьы абри ар рыҟны аибашьра дцан, азвание полковник рҟынӡагь дҩеит. 2000 ашықәсазы Дима Кациа иаԥиҵоит аҭаацәара, аха инасыԥ нагӡамхеит. Ҩышықәса рышьҭахь дҭахоит, изҳауеит иԥа. Агәырҩа иафахьоу Дмитри иабгьы имаҭа ила игәы изҳауеит. Аҳәынҭқарратә ахьӡ ҳаракы Аԥсны афырхаҵа гәаҭалагьы ҟазшьалагьы иаԥсаз Дмитри Кациа ижәлар ргәаҟны наӡаӡа дынхоит. Хьыбла Хәарцкиа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.